Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no ces kuv yuav los mus qhia txog vib thi download luaj nam nyob rau hauv Facebook coj los mus saib hauv xov tooj yom. Yog li ntawd ua ntej no thov zam txim ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, cov uas ho paub lawm thiab los kuj thov zam txim ntau. Ho tus twg yog hais tias ho tsis tau paub ntawd los kuj los peb kawm ua ke saib ua ke seb ho download luaj tau li cas yom. Ib tsam peb nyob nyob peb cia li mus kov Facebook es peb cia li pom zaj nam sib ntaus los yog tias nam sib hlub, nam dab tsi los kav liam. Nyob rau ntawm zaj nam ntawd ces lawv ua tau zoo zoo saib tas zog lom zem tas zog li. Piv xam hais tias ib yam li yog koj, nyob rau lub sij hawm tam sim no koj tseem tab tom muaj hauj lwm ntau ntau tas zog, es koj cia li ib nyuag taum mus rau hauv Facebook hauv es koj cia li pom ib zaj nam hauv zoo saib tas zaj tas zog. Txawm hais tias nam sib ntaus, nam sib hlub, nam dab tsi los kav liam, tab sis mas lub sij hawm tam sim no koj hauj lwm ntau ntau ces koj tsis tau khoom los mus saib zaj nam ntawd li. Ces koj ho tsis paub txog vib thi download coj los mus saib nyob rau hauv xov tooj. Nyob hauv koj lub siab ces koj yeej xav hais tias, ab, kheev lam kuv lam paub mas, kuv twb muab nws rub kiag los cia hauv xov tooj ib pliag kuv ua hauj lwm tag kuv mam li saib. Yog li ntawd los peb mus saib ua ke kawm ua ke, es kuv yuav qhia rau koj es koj thiaj li paub hais tias koj yuav mus download zaj nam ntawd los li cas es tom qab uas koj ua hauj lwm tag lawm koj thiaj li tau saib zaj nam ntawd kom tiav hlo raws li koj lub siab xav. Mas qhov no kuj yog ib vib thi uas yooj yooj yim thiab xwb, coob leej ntau tus lawv kuj siv los mus lawm thiab. Qee tsam ib tsam ho tshuav qee tus phooj ywg ho tsis tau paub txog yom, ces los peb kawm ua ke es kuv ho yuav qhia hais tias yuav mus li cas yom. Qhov no nws kuj yog ib qho yooj yooj yim xwb, tsis tas hais tias koj yuav mus download khaj tib tab khaj npaum ub npaum no coj los siv thiaj li tau yom. Koj tsuas yog tias mus taum me me xwb ces siv sij hawm thawj tsam li ntawm peb plaub nas this ntawd yog hais tias koj zaj video ntawd nws ntev dhau lawm. Ho yog hais tias koj zaj video zaj nam ntawd nws luv luv xwb ces koj siv lub sij hawm luv luv xwb, vib nas this xwb twb tau lawm ib tsoom phooj ywg. Es peb los mus kawm ua ke kuv yuav qhia xws li nram qab. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuv los mus kov Facebook na, kuv los mus kov Face yom. Thaum nws tawm nab Face los li no lawm ces koj lwaj mus, koj swb mus seb puas pom tej zaj nam uas zoo saib uas koj xav saib es koj xav muab nws rub coj los cia hauv xov tooj. Koj yuav tau nrhiav kom pom uas zaj nam ntawd es koj nyiam los mas koj mam li rub los tsoom phooj ywg. Piv xam tias tsam no kuv mus rau qhov no yom, kuv mus rau qhov zaj nam no soj. Zaj nam no tag nrho yog 1 nas this ntau yom. Ces tsam no ces peb yuav mus luaj li cas yom, mus taum li cas nyob rau hauv Face no. Ces peb los mus rau saum peb lub me nyuam qai cab dawb dawb me me saum no na, los mus taum rau peb lub me nyuam qai cab saum no. Tsam no ces nws yuav tawm cov ntawv los li no. Ces tsam no ces peb los mus rau kab thib rau, yom, kab thib rau, kab thib ib saud los mus txog rau kab thib rau khab loj link yom. Los mus taum rau kab khab loj link. Qee lub mas nws kuj nyob rau kab thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib los kuj muaj na, tab sis mas kuv lub nyob rau kab thib rau yom. Ces kuv los mus taum rau kab thib rau khab loj link. Nws yuav tawm hais tias khab loj link pais nyas post, dab tsi tom qab ploj lawm yom, twb tsis tham lawm. Ces tsam no tau li no lawm ces peb los mus vas, mus tua xov tooj tau lawm na, tua xov tooj peb mus rau qhov tshiab. Thaum no ces peb ho los mus rau hauv Chrome yom, los mus rau Chrome, yuav download hauv tawm los, mus rau Chrome. Lub uas thib ob ntawm no yom, lub thib ob muaj ib kab liab, kab xiav, ib kab daj ua ke no, los mus taum rau lub no. Tsam no ces nws tawm los li no na, tawm los li no. Ces thaum no ces peb ho los mus saib rau kab thib ib puag saum no yom. Kab ntawv dub dub thib ib puag saum uas muaj lub ntsuag phoo los yog tias lub kab ces saum no yom. Los mus taum rau kab saum no. Ces koj los mus sau ntawv rau, koj los mus sau ntawv, cov ntawv nyob rau hauv qab no, nyob hauv qab no na, koj mus sau hais tias FB down yom, dot net, B down. Nws twb tawm saud lawm, kuv lub ces nws twb tawm ua ntej saud lawm yom. Tawm saud lawm tab sis mas kuv qhia rau peb kom peb paub sau na. Koj los mus sau li no. Thaum uas koj sau tau li no lawm ces koj los mus khun yom, tus lub xuam xiav xiav nyob rau hauv qab no na. lub xuas no no. Ces tsam no ces nws yuav kub los mus. Thaum no ces nws tawm los li no lawm ces koj los mus taum rau uas kab dawb thiab kab ntsuab ntawd yom, taum rau kab dawb nws sau tias Enter Facebook with no ces nws tawm los li no. Koj kuav twb ywm rau no ces nws kuj tawm los li no. Nws tawm tias vas yom. Qee lub nws tawm tias peb, ho kuv lub ces nws tawm tias vas na. Ces koj mus vas koj tus link uas puas tas koj kuav tom Facebook tod tso rau no yom. Vas. Thaum no ces nws yuav tawm tus link los li no yom. Tus link puas tas peb kuav tom Facebook tod yom. Tsam no ces nws tawm los li no. Ces dhau ntawd ces koj mus taum rau kab dub dub ntawm no, nws sau tias download. Tos kab xiav xiav ntawd nws khiav kom kawg nkaus tom ntug tag nrho lawm. Ces koj yuav pom zaj video ntawd los tawm rau hauv qab no, xws li peb twb pom tawm hauv qab no lawm yom. Thaum no ces peb ho xav los mus ces koj los mus kuav nyob rau hauv qab, yog kab ntawv hauv qab nws sau hais tias download video in normal. Ces koj tib rau kab download no, download video tib khab zoo rau xwb yom. Koj tib khab zoo rau xwb ces nws yuav tawm los li no. Thaum no ces nws yuav tawm los rau peb pom li no. Ces thaum no ces peb los mus saib nyob rau ob kab hauv kawg no xwb. Mus saib nyob rau ob kab hauv kawg ces koj los mus tib rau kab download link yom. Nyob rau kab thib rau thiab na, kab thib rau thiab yom. Los mus tib rau kab hauv qab nws sau hais tias download link. Kuv lub no nws ci zog lawm, pom qab ne. Tib rau kab tias download link hauv no yom, ci zog lawm na. Kab download link. Tsam no ces koj yuav pom hais tias nws tseem tab tom download na. Thaum no ces koj pom tias nws tab tom download ces koj tau tos, koj tau tos rau qhov tias nws yuav khiav na. Muaj xab nyas zoo li hais tias twb khiav tau lawm. Tsis pom ces peb los mus saib seb puas laib lawm, tsis yog tias laib lawm los cas, tsam no ho tsis pom ne. Mus saib nyob rau tom video ne tsoom phooj ywg na seb puas laib. Tsis laib no mam li rov qab los ua ntxiv. Los mus rau puag saum video lub liab saum no. Laib lawm ne tsoom phooj ywg na. Thaum no ces laib lawm yom. Peb twb pom nws twb nyob rau hauv no lawm, tej zaum nws nas this luv luv xwb, 1 nas this ntau tab tom yuav los muaj 2 nas this xwb ces nws kab ntawd uas nws tseem tab tom download ntawd me me xwb ces video me me xwb ces tej zaum nws khiav sai sai xwb na tsoom phooj ywg na. Ces peb los mus saib hais tias nws tau lawm. Tsam no tau lawm na. Qhov no ces qhov puas tas peb download nyob rau tod yom. Yog li ntawd rov qab los mus ib qho ntxiv, ib zaug ntxiv. Zaum no kom peb ho nco tau zoo tshaj qub ntxiv tuaj yom. Rov qab los mus rau hauv Face. Tsam no ces rov qab los mus rau hauv Face na. Rov los mus kov Face seb puas pom tej zaj nees uas zoo saib tshaj no. Rov qab los ntxiv. Swb mus swb mus pom zaj nees twg uas koj nyiam saib ces koj mam li kuav nws tus link ntawd coj los download na. Tsam no peb los mus taum nyob rau qhov no soj yom, qhov no seb nws muaj tsawg nas this. Qhov no los 1 nas this ntau thiab xwb yom, 1 nas this ntau xwb. Ces thaum koj taum li no ces koj los mus taum rau puag saum peb lub me nyuam qai cab dawb dawb puag saum no na, taum saum no. Ces nws rov qab tawm los li no, los mus taum rau kab khab lom link. Thaum no tau los yom, tau ces rov qab los mus kuav rau tom uas Chrome. Los mus saib tom Chrome yom. No na, no. Tib rau Chrome. Qhov video puas tas tseem nyob. Ces koj rov qab los mus sau saum no, sau tias FB down. Tau na. Ces los mus kuav tus lub xom rau. Yuav tau tau ib pliag. Tau na, tsam no. Tsam no tawm los li no ces rov qab los mus vas koj tus link rau, vas tus link uas koj khab lom link nyob rau tom Facebook tod, koj khab lom tus link tod los ces koj vas rau. Kuav khab twb ywm no ces nws yuav tawm los hais tias vas Qee lub nws yuav tawm tias peb, yog xws li peb pom kab ntag me me no nws twb tawm tias vas, ces koj vas rau. Qee zog li cas tsis tham thiab. Tau na. Tau no ces koj los mus tib rau download. Tos nws khiav kom kawg ces nws thiaj li tawm zaj video los rau yus pom na. Thaum no nws tau lawm yom. Ces koj swb los mus, zaj video nws twb tawm los no yom, zaj nees ntawd twb tawm los no lawm. Ces tsam no koj yuav rov qab los mus kuav khab twb ywm rau ntawm kab ntawv download video no, kuav khab twb ywm no xwb. Thaum no nws tawm cov ntawv los li no ces koj rov qab los mus kuav rau kab thib rau nws sau hais tias download link yom. Kuav rau, ces koj yuav tau tos, yuav tau tos ib nyuag pliag zoj, tsis pom nws khiav li yom. Tos tos nyuag pliag zoj, kuv xav tias tej zaum nws video me me xwb, yog nws yuav tau lawm thiab. Tej zaum video nws nas this tsawg tsawg xwb ces nws sai sai xwb tsoom phooj ywg na. Koj twb tsis nco qab ntsia zoo nws twb tau lawm, ho yog tias zaj nees zaj video ntawd nws ntev ntev ntau ntau ces nws kuj siv sij hawm txog nas this lawm ces nws yuav qeeb me ntsis ces yuav khiav rau koj pom na. Ces tsam no ces peb tua yom, tua los mus saib tom khaj nees tod seb puas pom tod, puas tau laib li cas. Qab los mus rau hauv lub khaj nees no. Laib lawm na tsoom phooj ywg na, tau lawm na, peb twb pom zaj nees ntawd nws twb download tau los nyob rau hauv no lawm yom. Twb download tau xws li peb pom ntawd lawm. Rov qab los mus ib zaug ntxiv thiab tsoom phooj ywg. Zaum no peb mus rau uas qhov uas zaj nees los yog tias zaj video nws muaj nas this ntau zog es peb thiaj li pom hais tias thaum nws khub ntawd nws khub ntev los yog tias qeeb li cas yom. Rov qab tua ntxiv, tua rov qab los mus tshiab ntxiv, rov qab nkag rau hauv Face no. Thaum no ces rov qab swb mus, rov swb mus seb puas pom tej zaj nees uas nws muaj nas this ntau zog. Qhov no los ntshe nws luv xwb. Qhov no 3 nas this ntau yom, 3 nas this ntau. Ces tsam no peb los mus rau qhov no na, download rau qhov no seb puas khiav ntev li cas yom. Los mus tau rau kab khab lom link. Ces los mus rau tom Chrome. Chrome. Rov qab los mus sau saum no ntxiv, fbdown.net rau. Ces rov qab los mus rau hauv lub lub xom hauv no. Thaum tawm los li no lawm ces rov qab los mus kuab link rau, los yog tias vas tus link rau. Tawm los lawm, kuab rau download. Tau na tsoom phooj ywg na, zaj nees nws tawm los no lawm. Tsam no ces peb los mus kuab rau download, kuab khab twb ywm rau, kuab rau download link yom. Tsam no ces nws kuj tau lawm thiab, rau qhov tias nws siv sij hawm tsawg tsawg thiab xwb yom, nws zaj video nws muaj tsawg tsawg nas this xwb ces nws kuj siv sij hawm tsawg tsawg xwb na. Tsam no tau lawm ces peb yuav rov qab los mus saib nyob rau tom khaj tom no hais tias puas tau tiag yom. Rov qab los mus saib tom no. Tau lawm na tsoom phooj ywg na, qhov no nyuam qhuav tawm kiag los no xwb yom, nws yog zaj saum no na, zaj saum no xws li peb pom no. Ces qhov no nws kuj yog ib qho uas yooj yooj yim xwb tsoom phooj ywg. Nws tsis tas hais tias koj yuav los mus siv khaj kheej download li ub li no, yuav los mus download kheej nyob rau tom Play Store los mus tiv taab npaum ub npaum no es koj thiaj li los mus luaj tau video luaj tau nam nyob rau hauv Facebook coj los mus siv yom. Tsis tas koj yuav mus tiv taab kheej li ub li no na. Tsuas yog hais tias koj mus khab loj link me me nyob rau hauv Facebook hauv ces koj los mus download link nyob rau tom Chrome tod xwb ces yeej tau lawm nej tsoom phooj ywg na. Ces kuv yuav qhia rau peb li no xwb, yog hais tias muaj qhov twg ntxiv no los kuv mam li coj rov qab los qhia rau peb tau kawm ua ke ntxiv yom. Es ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog hais tias leej twg ho paub txog lwm vib thi thiab no los kuj muab coj qhia rau peb tau kawm ua ke thiab. Es thaum kawg no kuv thov zam txim ntau tag nrho rau ib tsoom phooj ywg cov uas ho paub lawm thiab cov uas ho tsis tau paub los kuj los saib es peb los kawm ua ke yom. Es yog hais tias koj ho muaj lub tswv yim tshiab uas yooj yim tshaj no thiab no los kuj coj rov qab los qhia rau peb tau kawm ua ke. Es kuv yuav coj peb los saib li no xwb ib tsoom phooj ywg, peb mam li rov qab sib ntsib dua. Es thaum kawg no thov foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.